Napmai, haba ya Akashvani Kohima, banglen hük, hajani maha bacham hatnap, hibak shat kubu minute 5 dai bama chami, shanap pachinai phom kapchan shang chong bang niba, chachang thu, L hi ong homai dan han. Shong ai shung ni sha mak thu, Prime Minister Narendra Modi, Aspirational Blocks kapchan homai, block level ai nyu ba puhu nang lak thu lai yang nyu la phan, anyai phokai ansi an ngang ba e dike. Nagaland lai, Swachhata Hi Seva kapchan ya dike. Haba ka Governor La Ganesan a omsi han ya dike. Hada Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio homai, Kohima lai, Bloom Bazaar, haba an lagai ap ta chong bang dike. Lek ba shachang thu. Prime Minister Narendra Modi e blai, haba Aspirational Blocks kapchan homai, block level ai nyu ba puhu nang lak thu ka nang lai shu an ngang nye she e dike. Hapta yang ka mai shingai shi, Sankalp Saptah kapchan mani Bharat Mandapam New Delhi lai abai chong bang baka Modi e blai, haba Aspirational Blocks kapchan lai makhong a, districts khocham ma hap shu phang ka nyu ba Aspirational Blocks shing khonga kubu puhu nang lak thu lai nyu hi chong hada yang nyu la phan anyai phokai ansi an shingai shi tamba dan hu dike. Pabai e blai, haba kapchan homai districts kho hük ma an pini kubu nang lak thu crore haba nga ma nyai shi ka nang lai shu ba e dike. Prime Minister na to e e blai, chu shi gang lam lam bo homai haba ADP a gang pu nga lum ok pa ni bai shai haba yau dan hu dike. Nagaland au ka muk ma cham ka yambum hada ngai shin tak shi lang shi tu an ka shan shi Swachhata Hi Seva kapchan ka han ya dike. Mahatma Gandhi lai ni bu pung lum ba ni ngoi ka ba ma chami Prime Minister Narendra Modi khonda hük shingai shi tau de khan nyik ba ka puhu nang lak thu ba gi mong cham shi han ya ai dik dike. Governor La Ganesan yau haba khonda hük Shramdaan Swachhata Nagaland ka manap han ya ai dik dike. Hada haba ya Raj Bhavan Junction kubu Heritage tha shi Raj Bhavan kubu staff thu hada Kohima Municipal Council ma cham ka dikai tai dike. La Ganesan e blai, da han langan haba ya chin ba gai hang ko wi niki hada da blang bo homai chin pung na mai ba tini ai kubu yang ai nyu ok nye she e dike. Hanang ka babai puhu nang lak thu ka lau phu lai ching shu chi la hada ngai shin ni chai da han chingai shi thong dike. Na to e Deputy Chief Minister Y Patton ma cham ka district ka gang lam lam bu thu hada BJP ma bu thu mani o khalai ching yang chung ta gai dai bu ka han ya dike. Babai e blai, haba kapchan a lau phu lai ngai shin ta blang ba haba mon gai shi chau nying nyui hada chinai ka muk shingai shi hang ko wi ya ba ni bai she e dike. Babai e blai, haba kapchan ka han ya ba homai Mahatma Gandhi babai chinai ka muk ta shi lang shi hada da ba she ba ka tu an shingai shi khe ba mang khang ka thum huai ya ba ni bai she e dike. Patton i na to i chin ba cham ka mong cham da chai lai ya ya nang khen shingai shi khum ba dan hu dike. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Nagaland ai mani ba campaign ka han ya ba puhu nang lak thu ba ka mong mai ba dan hu dike. Rio i Prime Minister Narendra Modi ka haba kapchan mai bang ba shingai shi man gi shu dike. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio i Heritage Kohima lai mani omphi lamai Bloom Bazaar shai e shi haba an lagai ap dike. Lagai ap ba kapchan hibak ka Rio e blai, haba Bloom Bazaar ap ba homai Nagaland lai lung ba tau lam thu anyai ta hu an shingai shi la phan mai ba ya ba ni bai she e dike. Chairman Abu Metha i ma da Investment hada Development Authority of Nagaland, IDAN, khung am ka babai mong mai ba sha tan hu blai, mang khang long ba tu da tau shu mong cham shi tek ba homai nang lai tang ok ba ni bai shai e dike. State ai chu homai nang lai shu ba ka shan shi babai e blai, chu homai mo hi tap sha thai hada pang thai kapchan thu lam phuli ka gai nyu hu shi ba ai mai hu nye shai e dike. Babai e blai, shini Nagaland ai chu ka chung ba lang ba shinyak thu long i gam ba ma chami anyai gai shi nyu ha thu ka haba yu han chong bang ba shingai shi man gi ya shu dike. Hada kapchan hibak ka Chief Minister homai Nagaland ai chu shai ba hada chu ka chung ba lang ba thu chum an pini tha shi ka Special Financial Scheme phang ka Chomphung i tangan chu ba lop ya shu diki. Haba chachang de News on AIR app hada YouTube channel AIR News Kohima ko bang khan. National Highway hada Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL, kabu mabu de hada Deputy Commissioner Chümoukedima Abhinav Shivam chamga mani Dimapur hada Kohima a kabu lam thamai dai diki. NHIDCL kabu mabu the Managing Director Mahmood Ahmed hada Executive Director Amarinder Singh chichi nyu diki. Amarinder Singh i media am ka sha shu ba ka i balai lam kilometers 200 ta han nang ka lop crore 100 kai package huk hada ni shingai shi phi ai tu ai ni bai shai i diki. Babai shong i balai Chomphung khung haba sha i dau ka shan ji Deputy Chief Minister T.R. Zeliang ma Kohima lai sha thai uan dam ba ni bai shai i diki. Singh i na to i balai NHIDCL homai lam phak ba hada haba ka shan ba sha om de lumi shuan shingai shi khe ba haba yau dan hu diki. Department of Social Welfare Longleng homai Poshan Maah kapchan 2022 kabai ya diki. Poshan Abhiyaan kabu Senior Supervisor T. Shanu i Anganwadi kabu hada shak tai ai duk ba shinyak the ba ka scheme lam lau lau gam ba nyingai nyuan shingai shi hada ha ka nyuan dan hu diki. Babai e balai haba Poshan Maah lai makhung a ha ying yung ying lai lam ki hi kon hada ta pa shi ba phi ka anye gong ko huan ka shan shi ni bai shi e diki. Tening Administration hada Anti Drug Committee cham ka khai gai ai mali gung la no dai ba ka khu ai hat nga ni chila shung phung ai dai diki. Haba kapchan ka Additional Deputy Commissioner Tening Lamlila Sangtami e balai haba mali gung la ha ba na gai chano dai pu homai shinyak hakai shuli hada yambum gong na ko e lai tai ni ki hada tin lam lau lau i shak ni ki shai punyui e diki. Punyui na do i khung lau lau hada Students Union the ka nok ni gai haba namai ba mali gung la no dai ba cha ta kan shingai shi gong cham han e diki. Punyui na do e balai man ba ha shi the hada shini ba lai gang hana the Chomphung a ngui ka han nok ni la phan hada Naga ka muk shingai shi mabu mai ba lai huan mat ka shini chat li ba hoi cham mong cham shi tau khe de khan mong nang thung diki. Sa chang the to shi ka shung ni sa mak the cham nyok ai tan hu ni ba. Prime Minister Narendra Modi Aspirational Blocks kapchan homai block level ai nyu ba pu hu nang lak the lai yang nyu la phan anyai pho kai an shi an ngang ba e diki. Nagaland lai Swachhata Hi Seva campaign ya diki. Haba ka Governor La Ganesan a om shi han ya diki. Hada Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio homai Kohima lai Bloom Bazaar haba an lagai abai chong bang diki. Akashvani Kohima kabu shinap ba sha chang abai do ba gai ni ba na do i mang shinyak mun sha i ba kushu homai sha chang mai ko ka han.